Este perro puede detectar el cáncer antes que un médico. El olfato de un perro es hasta 100.000 veces más potente que el de un humano. Y no solo sirve para encontrar comida o rastrear personas, también pueden detectar enfermedades como el cáncer, la diabetes e incluso el COVID-19, solo con oler a alguien. Cuando una persona enferma, su cuerpo libera compuestos químicos que los perros pueden detectar con muchísima precisión. En algunos estudios, han logrado tasas de éxito superiores al 90%. A veces, el mejor diagnóstico no viene de una máquina, sino de un perro.